Туннэ Кузебай Герд нимо нылпи садысь покчиос доры праздник ачиз доразы вуиз. Кыкетӥ арзэ ини «Юмшан» проект интыосын пельняньлы сӥзем фестиваль улсын ужрадъёс ортчытэ. Таиз радэ палэнэ ӧз кыльы нылпи сад но. Бадӟым пельнянь мунёен ӵош фестивальлы кутскон сётӥзы. Таиз аре тӥни тодӥм, озьы азбаръёсы потало шуыса, соин ик асьмеос но малпам ӧтьыны, пӧрмоз-а, уз-а, тӥни пӧрмиз, пиналъёслы туж шумпотымон та нунал луэ. И соос выль шудонъёс тодо, кудзэ ми но ум тодӥське, шулдыръясько. Капкаен шудон, небыльток, кышетэн шудон, кутэн шудон но трос мукет удмурт шудонъёс куд-огез вунэмъёсыз но туннэ выльысь улӟизы нылпи садлэн азбараз. Тышкылиос маза сётэ гын сапеглы но. Нылпи садын пельнянез арня ӵоже данъялозы но сӥлы карозы на. Ческыт сиёнлы татын быдэс арнязэс сӥзё. Мон юрттӥськисько мамалы пельнянь лэсьтыны, пельнянь сиисько кузьтэмен но, сӥлен но. Пельняньлы сӥзем фестиваль улсын азбар праздникъёс мукет интыосын но ортчылозы. «Юмшан» проект туэ паськытгес радъяськоз. Ужрадъёс Ижкарын сяна, Завьял ёросын но ортчозы. Берша урамын, Кунгурцева урамын, Степная, Ленинградская, туж трос вал куриськонъёс туэ. И программаын, шуом, тодмат тани дышетом ваньзы эктон, пельняньлэсь эктонзэ, удмурт шудонъёс шудо, ну, чай юо, шуом, ческыт турынэн чай, и ваньзы шулдыръясько. Пельняньлэн дунневыл нуналэз фестиваль улсын матысь нуналъёсы трос мастер-классъёс, шулдыръяськонъёс, конкурсъёс радъяськозы. Туэ со «Ческыт выжыкыл» ним улсын ортче. Улӥсьёс матэгес удмурт калыклэн мифологиеныз, легендаосыныз но выжыкылъёсыныз тодматскыны быгатозы. Нош праздниклэн валтӥсь нуналэз 8-тӥ тулыспалэ Ижкарысь Шор площадьын радъяськоз. Татьяна Трофимова, Илья Дерендяев, «Иворъёс».